Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, murang awak orang tiaka sadonyo di mana saja berada. Ado pulo dun sana nan bertanya di kolom komentar di grup awak di tiaka grup ya. Di mana bateh negori tiaka ko. Kok Tanjung Betau itu tu lai punya tiaka juo tu indah itu. Habis itu nyeleo Kalau bateh berupa garih nan joleh bona setau den yo ndak ado sejak seisu di mana garih ko. Di mana bateh. Di mana titik koordinat. Setau den sejak sisu yo alunado le. Entah kok kini lai kebebuek garih ya. Tapi kalau bateh nan indak resmi mungkin lai ado Misalnya batang ayi batang namang nan ado di Ampiang Nagori Awak itu kalau ndak salah itu adalah bateh antara Nagori Awak jo Nagori di seborangnya. Jadi dari Namang ke Awak itu bagian dari tiaka. Kalau lah lewat dari Namang itu indak tiaka leh. Begitu kalau ndak salah batehnya dari Nagori tiaka bayak jo Nagori Guguk maupun jo Nagori Kubang Tungkek. Kalau bola kaili ke mana bateh? Yo ndak ada pulo bateh nan joleh dia bonda ke dikatuan bateh indak pulo dia. Tapi nan joleh kalau lah tak lewat awak dari ujung kopu tu kan ada baru antara tiaka je kuranji deh. Baru itu ndak joleh status dia kama masuk laga. Nan joleh kalau lah sudah baru itu tiba awak di Tanjung. Kan itu menjalan ke Kuranji. Tanjung tu kan ndak bagian dari tiaka leh. Berarti lah habis tiaka tiba di situ. Dan kemudian begitu pulo. Kalau kemudian awak lah tiba awak di Pondok Batu, nan Pondok Batu tu yo lai tiaka juga. Tapi lah lewat dari Pondok Batu tu nan Bukit Nyunyuang dari puncak madok ke awak tu mungkin lai bagian dari tiaka juga Tapi ndak bisa pulo awak mengecek kasado Bukit Nyunyuang tu punya awak dah. Sebab nan bolakian orang Kubang Tungkek atau orang Donguang nyenyo tentunya pulo nan punyo. Sebab ampiang kainyo pada kawak kan itu. Kalau tidak salah dulu di kantor desa atau kantor jorong kini ada dulu situ peta tiaka. Di peta itu mungkin ada bateh-batehnya. Tapi dan kan lama pula tidak masuk ke kantor jorong Lama pula tidak nampak peta itu. Mana lagi masuk ke kantor jorong. Tolong ingat peta itu, peta tiaka itu di mana bateh-bateh awak. Sampai di kolom komentar wiko di. Supaya nak joleh pula dek kita bersama. Tapi walaupun begitu, walaupun indak bona lah joleh bateh-batehnya di ma tumpak patok di ma garihnya segala macam. Asa awak semua awak jo Nagori sebelah menyebelah lain indak bersiraru. Lah yaman juga walaupun indak ada bateh-bateh nan joleh Tapi awak lain indak bersiraru mengenai perbatasan niko Kali kecil bona namang tu batehnya kadang-kadang di seborang ada juga orang awak yang punya sawah. Itu pula orang seborang kadang-kadangnya sawah pula tumpak awak. Inyo yang punya, tak orang awak yang punya doh. Jadilah sama seborang menyeborang Niko mungkinlah sejak seisu sejak dari nenek moyang awak sisu. Kira-kira tu sanak sadonyo. Kalau ada nak masuk ke kantor desa tolong fotoan peta tu cik di. Kiriman kiko. Kiriman ke awak grup tiaka iko. Jadi nak jangan mau weh pula dalam hati orang nak bertanya, di mana bateh aku, di mana tumpak aku, di mana aku perbatasannya. Awak kalian tak perlu paspor keluar dari tiaka jadi tak perlu buat gaduh benar. Itu saya kira-kira sanak sadonyo, sudah jo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.